Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas tentang batuk berdahak dan cara alami untuk mengatasinya. Penyebab dari batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri. Ketika saluran pernapasan terinfeksi, misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Jadi, orang yang mengalami batuk berdahak disarankan untuk membuang dahak, bukan menelannya. Menelannya justru akan memperlambat penyembuhan. Nah, langsung saja kita masuk. Cara mengatasi batuk berdahak dengan menggunakan bahan alami. 1. Menggunakan air hangat. Pilihan terbaik untuk mengobati batuk berdahak adalah minum air putih hangat. Suhu hangat pada air bekerja lebih optimal untuk mengencerkan lendir. 2. Menggunakan madu. Madu merupakan obat batuk berdahak alami. Ini karena madu memiliki sifat anti radang yang bermanfaat untuk mengobati pilek dan batuk berdahak. Selain itu, madu ini juga memiliki sifat antibakteri yang bisa mencegah infeksi bakteri penyebab batuk berdahak yang lebih parah. Caranya, mencampurkan 2 sendok teh madu ke dalam segelas air, lalu minum secara rutin, setidaknya 1-2 kali sehari. 3. Garam dan air hangat. Larutan air garam ini dapat membantu membilas dahak yang memenuhi tenggorokan Anda. Racikan obat batuk ini juga bisa meredakan sakit tenggorokan. Cara membuatnya cukup mudah, hanya mencampurkan segelas air hangat dengan 1/2–3/4 sendok teh garam. Aduk hingga rata dan berkumur-kumur dengan larutan ini. Saat berkumur-kumur, pastikan kepala Anda menengadah ke belakang supaya larutan garam ini mencapai bagian dalam mulut. Setelah beberapa detik, buang sisa larutan garam dalam mulut Anda. Supaya ampuh, teman-teman bisa melakukan cara ini dengan rutin. Nah, mungkin itu tadi cara mengatasi batuk berdahak dengan menggunakan bahan alami. Tapi, ada hal yang perlu teman-teman ketahui. Jika batuk berdahak tidak juga sembuh selama beberapa minggu atau berubah menjadi batuk kering, sekalipun telah mengonsumsi obat batuk berdahak alami, ini menandakan adanya kondisi yang serius yang menyebabkan batuk mengeluarkan dahak dan tidak ampuh disembuhkan dengan obat batuk berdahak alami. Jika teman-teman mengalami hal ini, ada baiknya untuk segera pergi ke dokter untuk penanganan yang lebih lanjut. Terima kasih kepada teman-teman yang telah menonton video ini. Silahkan like, share, dan subscribe video ini. Dan semoga bisa bermanfaat bagi banyak orang. Sampai ketemu di video selanjutnya.